Okay guys, so good morning no, October 28 to 29 niya to 2 days ni guys ha, 3 din stale drog lang. Okay, so congratulations, 2 hits tagahapon no, kauban sa 814, 872 og 285, so ang goal ginato guys, ticket ragid mo ana. Okay, natay guide karon 674 pasyon na to 03, so natay hot pair diha, kamunay bahala pag pares-pares na sa angle ha. Okay, dire sa angle na to idikit ng atong hot pair, so naara gani possible dire. Pwede mo diya ang 03, pwede nyo na parisan ang 03 kay hat na kayo na siyang 03 karong adlaw. Okay, so best pick number angle na ko 0389, so kamo na bahala pag pick ani guys no. 038 389 089 039, so target always rumble para sure. Okay, ang ikaduha na tong best pick angle so mo ni 2145, so 214 145, 245 o 215. So kamo na magbahala po pag pick ana ha. Basta priority ninyo ang angle. Okay, good luck. Thank you.